Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ September 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 26 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ, kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve lehˬ, yonˍ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, maˇ shiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ geh teˇ geh bon kanˉ te ve hk'e le teˇ geh, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ leh nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, nyi ma kaꞈ g'a hpu g'a kehˬ g'a daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o suh taˍ ve ceˇ. Nawˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ kanˉ maˇ te leh a shaꞈ maˇ teꞈ maˍ k'o, oˇ ve kaꞈ suh ve yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ 2:26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Ce liˇ ka liˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ peuˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ce liˇ ka liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ ca na nyi la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peu k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, G'uiˬsha ve k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hpaˍ le k'o k'awꞈ na htaˇ, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ g'a te, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ shu jehˬ taˇ hk'awˇ, shu mawˇ shu jehˬ taˇ sheˉ lai, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Oˇ hk'e k'o nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ-ehˍ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te biˇ ve teˇ ceuˬ chi, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˇ g'a, maˇ g'a na k'oˆ ve awˬ lawn ponˬ laˬ htaˇ bon teˇ pawˆ maˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ te yaꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te yaꞈ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yaˍkoˆ liꞈ 2:10 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ce liˇ ka liˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ ve k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a na ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'aˬ ma daꞈ kehˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kehˬ ve a shaꞈ maˇ g'a. Chi ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, hk'aˬ ma daꞈ kehˬ hk'aˬ ma hteˇ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ heˆ, ce ka ve pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ maˬ awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve te leh htaiˍ hk'awꞈ ve leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te g'a ve yoˬ. Oˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ce ve ce ve ka ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ suhˍ ma lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw oˉ k'oˍ ca pui kuiˬ bon yehˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo huˉ taˍ leh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui te chehˇ ve, nawˬ hui chehˇ ve cawˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pa-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ choˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ shu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ yonˍ. Nawˬ hui chehˇ ve cawˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pa-oˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. Hkehˉ chaw yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma hui htaꞈ taˇ fawˉ mehˍ. Mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ te ve k'o, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ ngaˬ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, k'o G'uiˬsha lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh bon yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ a pa taw, G'uiˬsha lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ k'oˆ, maˇ te luˬ taˍ tehꞈ shu k'oˆ ve hkawˇ a nawˬ hui taˇ na. Nawˬ hui chehˇ ve cawˬ ve te ve dawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ pa k'o, ngaˬ te luˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui chehˇ ve cawˬ ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ yonˍ ve hk'e le, ngaˬ nawˬ puˍ nawˬ pi htaꞈ piˇ taˍ ve hk'e le nawˬ hui na yuˬ leh te ve tiˉ k'o, ngaˬ maˇ te luˬ. Shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ k'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ chehˇ k'o, chi yonˍ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ taˇ pyawˬ te leh chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ hpehꞈ chehˇ k'o, chi ve awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ naꞈ suh kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ paˍ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ ve yonˍ ve hk'e le yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ yonˍ ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw aꞈ maˇ peu daꞈ tehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve chaw awˬ meh teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aw yawˇ ca cawˬ la taˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ ca cawˬ la taˍ ve maˇ heˆ. Henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui yawˇ hui ve awˬ meh htaꞈ g'a kuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meuˍ awˬ shehˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le, Daˍyeˍlaˆ le, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ. Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve chaw Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ, Eˇzaˍraˆ hui, Yeˍzuˆbaˍbeˍlaˆ, Mawˬdaˍkehˇ hui chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ shehˉ bon hkawˇ na kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ meh maˇ paˇ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ kaꞈ, yawˇ hui yonˍ ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ yawˇ hui te ve, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, shu ceˬ maˇ g'a te shiˍ htaˇ yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htawˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te htaˇ yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ lawn chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve yonˍ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, shu henˇ yuˬ lawꞈ lawꞈ maˇ daꞈ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve chi suh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu leh Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ hkanˍ yuˬ a pa taw leh kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ k'o, nawˬ yonˍ ve chi suh taˍ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ leh kehˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ meh ca keu leh Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve pa taw, ceh tiˉ shiˉ htawˇ Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ. Chi ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'aw g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, hk'aw g'a taˆ ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ k'ai ve, mawˬ htawˍ saˍ kehˬ g'a ciˇ toˇ ve, yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve, k'ai ve laˬ ve kaꞈ hkui htiˇ maˇ g'a ponˬ tuˬ, maˇ g'a hk'aw tuˬ, awˬ suhˍ maˇ g'a sheˆ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ leh, ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ maˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ gu na leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ.